nolum lupasudung, odokké ngokké omodé yokkang. Élam konorém orko si ngo sokamín suto, sokamín suto ngom édakku driver dé mara suto sulang kulang kiput paput gélam dorja sikkam gél lokapla dukbokangku. Appíngé nolu sékoi kané tatné kídar dé kanggap bipo, kabilabong odokké. Hello, Mising réngam appíngém kumpasudung. Ngo lékoda Abutani Milia bí. Silo aipé médírpénam aro aipé mépénam agomko nolum lubipé émna médung. Édé agom dé sémpé Bhimpora ponchayat aradok duné Goroimari, Kanuapara émko dolu dok Sar Sungkorang aro Nabbuti Sungkorangké omé Oi Sungkorang émnam 9 bosoriyan konéngko yokkang émna silo update. So Mising réngam, Oi Sungkorang 9 bosoriyan konéng dé yokla bíkké annabbo aro dolu rungo silo miksém dila, silo saggém gíla, silo sariupale magola silo kabladung. So Mising réngam, aipé médírpénamé. Sémpin gotonangém ngolu édílo sin tatkímangai. So Mising réngam, Oi Sungkorang bí kapé yokkan? Édé duyidém nolum ajjoko kíkarni. Kapé idak do koné dém nang ayo dém okolom malíktungan, kapé yokkan, ajjoko no lukang kito. Ngokké aminé Sarso Sungkorang, ngo Konapura dolu sokké. Odokké ayo délang ngok omé dé gíkang. Medical bí mane okkaiko ngoluké ingnek dung. Molama bildung. Molama bildung. Édémpé kangkap gíkang. Odokko mane odokké légang gíkolok mane ngokké koné dém okolo kapé itoson, kapé obhijog motoson, ma okolo oporom motoson, édém ngo mane supak kinnangkula, mane ngo nolum nolum pasudung. Odokké mane okkom na luyebon aro do duglíng nako do dungai, scooty ko, ngoluk dolu sokké tanié, odokké bí duglíkka, longé duta do. Longé duta mane duta duglík gela. Hospital pé gíyémna duglíkkabo ne? Hospital gíyémna duglíkka. Duglíkdak pasot mane bogini di mane olo ríksula mane kapé itoson ngo té édém kinna toma, édém kinnam légangé mane ngo nolum lupasudung, odokké ngokké omodé yokkang. Odok rokom gígem émna lurai koné raku polo bela bela ku pundém nutul dung, nutul dung, ngolu apin doma pat guen. Démpé nunu mai malík potémna, abín baidém aku, abín baidém nurang ngo gíma. Odokké ngoi gípé émna bík bamma pundém nurung aku receive toma, receive yagom té ngolu tatsigel ngoi gípé bomnan mutagana. Odokké aku bela bul pundém motul dung. Saboti ba noluké aíké omporko lokké aíké. Aíké bírmo iyo dé. Ramné dupem. Bírmo iyo dé ao dé. Saboti hospital. Saboti hospital ba kinam kasul dung na. Édém pidak do nolum bulu mane duboné kamadung, apin bombiné kamadung émna request galo nolu gítobo na. Minédém nang bím malík. O, minédém nang okkaidém malík kabo na omédém. Appíngé nolu sékoi kané tatné kídar dé kanggap bipo, kabilabong odokké nolu ajjoko magap bila kobor ko padanye mílo bibilang kubo koné. Nolu miné mélokké gíjon sunam bíkké yayo dém sin ngolu tatkíyé kapé gotona dé ikaje. Gotona dé sipé ikang. Keta do sokké gílen kan nolu real pé? Eta dhertangko idupo. So eta dhertangko idakbo bolop gípídak do 3ta man bajise aro. 3ta man bajise aro gotona do moire sin 3tangko bajidakbo. Se ghat sokké Bhimpora ghat sokké kongkodan na nai. Kongkodan na ngolu no okai resato ne édé kangkin manam gari do nai tomtom gokki gela olo tiniali o resato. Ma, tomtom gokki gela olo Boginodi Magic Station olo resangka. Magic Station olo. Are Magic Station do kangkin manam gari dé nonyem kapé gokdakan? Kangkin manam gari ringko marapé oro bodar ringko dorokko sip gítok dan tor baita koloi jai émdak kapé ngolu tongo, লখিমপুৰ যাম, মেডিকেলত বেমাৰী আছে, তাক চাবলৈ যাম। Bulu okkom dan, medicalলৈ লৈ যাম émdagane nai kapon dan? অ, তেনেহ'লে আমাৰ গাড়ীতে উঠক। আমি লখিমপুৰ যাম, মেডিকেললৈ পঠিয়াই দিম। Are ko, driver dém no kangkin dang ne dukbom né dém? Kangkin ma, kangkin ma. Driver dok logot édík tani gímín dagan? Driver dok logot ako. Tani driver dok ako. O, aku no koyo ludaga je mane kangkinnémpé idak tani kídídém sé kérang kédugu poripé lagidag émna ludaga je. Ma kérang kédugu poripé lagidag émna séra rajoko te, kotok Tekeraguri tok tani, dé driver dé sérapé ni ijang na. Séra bidak kintu. Nom kangkindag émdaga né mo? O, kangkítag, Sonapur to aita nom kangkítag damdag. O, gari kapin gari kongan? Gari dé ajo na family gari dé rong. Color dé kapin? Color dé chocolate, chocolate rong. Chocolate coloror nisinai? Chocolate color. O, o. Nom supak édé okai dak do sokké dukbom danna gídak do nai. Nom hospital lamté do dugalíng mangane. Nai no hospital lamté do kangkin mangane. Sok bypass sok dukdanna, ko hospital ko dolop duklugi émna dukbogelam dukbat boto. Dukbatla gídak pisot, tar pisot no okolokké lambédém kinsudung kundé? O, kadung, isi, éngko koto par koto lenkang. Édé éngko par, o, Kakhoi par émda. Isi Lakhimpur éngko nama. Isi, éngko bhaiti ngo oye ku bapa. Are no isi adalambé sokko no kap gíyekun. O, isi ko isi Kakhoi dokké, isi bong Kakhoi dok duglugekun nom, éngko dolo main station dolo ngo dugluge. Medical dok dugluge. Édé misa agom dém ludu bonna bolo. Misa agom dém ludu bonna. Orokké ngo aina si loroi kabo orokké. Mutu tu tama bong orokké gari dém digdari yai dubo. Digdari la bole dorja kiri bo éngko dubo. Odolo aku ni éngko édémpé duigor ko tani dak silung arap hoi dak éngko orokké bulumpé dugor ko dak. Odo majot dolo mai lege kulam, konerém sotum gelam, konerém orko si ngo sokamun suto, sokamun suto ngo ada aku driver dé marat suto, sulang kulang kiput paput gelam dorja sikkam gel. Lokapla dukbokangku. So Mising réngam, sé screen sé lenna dung, oi Sungkorangké photo. Sékai kabegé muno, nolu kapé idak gomsin, sé photo sém kangkanopé kanggela, sé screen sok lenna duné, sé phone number so nolu phone la lubilang. So Mising réngam, bulu police thana lo sin bulu ejaharém kangkanopé bila léta gémdak. So Mising réngam, supak Mising réngam nok sohai ko lagidung. Noluk madum gídum sunam ko, médum sunam ko supak lagidung. Émpila so Mising réngam, sé ngok video sém séko séko kala duji, nolu appíngé lékko daggomsin share téka. Jate jen oi Sungkoramé édé opohoron bomkuné, kinmapé gíbokuné édé ko anyidém sogap ladokupa.